Desafortunadamente yo caí a la cárcel. Ya después de ahí me llevaron a migración y no sé, marcó mi mamá creo y ella y mi otra hermana prefirieron mejor ir hasta la oficina. Les platicaron sobre mi caso y pues gracias a Dios sí fue que lo agarraron y al último se hizo un caso muy especial.